الكل. نعم مسيو نسمع فيك. تصبح من عشان ما وصلتوش لهذه الترانسبارون هذه تيوري دو كونسوليداسيون دو تيرسيكي. من بعد ستايت من بعد أسامة. الستايل من بعدها الله غالب. شوف توا qu'est-ce que je vais faire توا هنا التيوري دو كونسوليداسيون فيها 3 ولا 4 ترانسبارون qui sont bon il faut comprendre اما هما انتم كيف ترجعوهم شويه سي كوم سي اون va faire une démonstration تنجموا تفهموها. Le principe il consiste à trouver l'équation de consolidation en raisonnant sur les conditions de l'essai eudométrique. هذا هو معناتها حابين نقولوا معناتها l'échantillon de sol اللي نقولوا هو l'élément هذا. Si je prends un échantillon, un petit bout de sol d'épaisseur des Z, on va raisonner sur le volume d'eau qui sort moins le volume d'eau qui entre. La variation de volume, en fait, c'est ça, puisque le sol est saturé. Et on va développer les équations. Après, je fais l'hydraulique des sols. On introduit pas mal de paramètres, comme le module volumétrique, qui est là. Et par la suite, nous allons écrire que la variation au cours du temps de toutes les grandeurs, contrainte effective, voilà, surpression, voilà, N, la porosité, dU sur dt fois dt. Donc, à partir de cette notion de module eudométrique, les finalement quelque chose de sigma égale E epsilon, parce qu'il y a epsilon z. Donc, ça veut dire le module eudométrique, c'est le tassement que vous mesurez sur l'épaisseur et le niveau de contrainte que vous provoquez entre deux étapes, deux incréments. Donc, on commence à développer les équations pour dire que la variation de volume total, c'est la variation de volume des vides. La variation de volume des vides, au fait, elle est liée en quelque sorte à la porosité. On va, on a fait théorie de consolidation, l'équation de la charge hydraulique, un écoulement, l'équation de la loi de Darcy, V égale K fois I. D'accord? Et on va écrire le bilan de l'écoulement vertical de la même manière en raisonnant sur la variation de volume. Mais le plus important, dVz sur dz à partir de cette équation de dH, ou dH, d de h, d de u, vous allez trouver cette équation-là. Donc, ça veut dire, en revenant à l'équation précédente, transparent 19, l'effet dV sur dt égale heavy, finalement, en comparant ces deux équations, vous identifiez une première forme. Je vous l'équation heavy d de u sur dz2 égale du sur dt. Mais il y a un coefficient. On a K fois E0 sur gamma W. K est la perméabilité. E est le module eudométrique et gamma W, c'est le poids volumique de l'eau. On a la définition de l'indice des vides, qui est VV sur VS. Tout est en fonction de T. N égale E sur 1 plus E0. Donc N de T, E de T, E0, c'est la valeur initiale. Moi, je dis que dN sur dt, mais هذه. هنا peut-être اللي ما سمعتوهاش الحكايه هو انه قلنا فما hypothèse que Terzaghi a utilisé, il يكتب la linéarité entre la variation de E et sigma prime. مش E et log de sigma prime, هذيك اسمها CC. Donc ينكتبوا l'équation هذه dE sur dt moins AV des sigma prime sur dt, اللي هي AV dE sur dt, ou dN sur dt égale هذه, vous allez comment dire, vous allez trouver une relation entre E0 où l'AV هذه اللي حكينا عليه 1 sur 1 plus E0. OK? Cette équation هذه, vous allez la remplacer par l'équation هذه. E0 بهذه. Vous allez identifier un paramètre important, le coefficient de consolidation CV. CV, on le mesure, on le détermine à partir des courbes tassementant. Les courbes tassementant, les courbes qui donnent l'évolution du tassement en fonction du temps pour une charge constamment appliquée. D'accord? Donc, pour résoudre l'équation de consolidation, juste pour les conditions limites, bon, là, c'est le passage un peu, on va dire, il faut expliquer un peu. Là, finalement, quand on a l'épaisseur de l'échantillon, ça mène à la fin. Ça veut dire que ça niveau perméable le four pour une pièce poreuse, là, ça met écoulement. Finalement, le 2 mètres, c'est 2 fois les chevaux là. Ça veut dire que pour résoudre
l'équation de consolidation, on a des conditions limites, les sont évidentes. Pour Z égale 0, la pression interstitielle elle est égale à 0, وحتى surpression, U din égale U plus delta U. Mais là, ما فماش écoulement هنا, puisque le niveau est imperméable, je تكتب VZ égale 0. Si tu تكتب la loi de Darcy ou VZ égale 0, je trouve l'équation du sur VZ égale gamma W, خاطر Z est dirigé vers le bas. Donc, شفتوا باللي pour T égale 0, نخليو الشارج U gamma W fois Z اللي هي l'équation اللي تعرفوها, donc 0 0 وهنا gamma W fois Z, on a H, وتزاد عليها delta U la surpression interstitielle. D'accord? Donc, lorsque on a du sur dt, CV, du sur dz2, CV, au fait, l'évolution de la surpression dans le temps, parce que U0, c'est une valeur, on va dire, de référence. Donc, finalement, pas de l'équation heavy en termes de surpression, bien sûr, U, delta U à la place de U, d'accord? Et puis, vous allez voir que nous allons introduire de nouvelles variables, ce qu'on appelle le facteur temps TV, CV fois T sur H2, et la coordonnée réduite Z sur H. معناتها احنا عوض يكونوا les variables نتاعنا في temps, le petit Z هي la profondeur, je تولي une grandeur sans dimension, la profondeur sur H, اللي هي l'épaisseur نتاع الكوش خديناها, et TV ça met le facteur temps, مهم يسمى en fonction de CV. Donc bien sûr, la relation entre T et TV et Z grand Z, on va remplacer dans l'équation différentielle, je prends une équation similaire mais une fiche proportionnalité. D2 delta U sur D grand Z2, D de delta U sur D de TV. On a les conditions limites compte tenu des relations hétéro. Donc, pour aller un peu rapidement, voilà comment on peut résoudre l'équation partant d'une solution particulière. احنا بالنسبه لنا تسمعوا فيا الكل ما هو؟ الو؟ اي مش نسمع فيك. يعطيكم الصحه خاطر نخاف ما ثمش كونيكسيون. D'accord, merci. Donc, on a la résolution de l'équation. On va partir d'une solution particulière qui consiste à dire que T égale 0. Eh ben, la surpression, pour la sigma. Et que sigma, je traduis le coup de chez U. Ah, il y a sigma égale à U. Ah, toujours fait. Dans le diagramme, on va dire ZU. Ou à l'instant, entre T égale TF, on y a qu'on a écoulement d'eau. L'instant. Z égale 0, on y est au niveau élevé. ما يتعداش ما يطلع كان فوق, donc ça veut dire du sur dz égale 0. En utilisant les coordonnées réduites, donc z sur h ou tv, voilà la solution de l'équation heavy. Elle va être une solution série de Fourier. شوفوا heavy a petit u la surpression, elle était exprimée en fonction de la contrainte appliquée, en fonction de z et en fonction de tv. D'accord? À partir de là, nous allons, on a introduit le degré de consolidation. U égale 1 moins delta U sur delta UI, voilà ST sur SF. Donc, lorsque vous écrivez la déformation verticale au cours du temps, moins sigma prime sur E0, et de mètres, donc vous intégrez S de T, 0 à H de Z, on bat S de T, vous décomposez sigma prime, toi les sigma moins U, tu trouves sigma prime de T ou les sigma T moins U, mais sigma de T, il est constante, donc je dois l'intégrale terme un terme constant, والثاني هو ça veut dire enfin S de T est les termes mais constant moins somme de 0 H Q de T sur E0. Alors on vérifie bien que la quantité هي SF. معناتها بالنسبة لنا c'est le placement final. Ça c'est pratiquement l'aire du rectangle. تشوف sigma fois H شنو هي؟ sigma fois H هي l'aire نتاع الريكتانجل هذا ولا لا؟ C'est comme si vous allez avoir donc l'aire هذه. Donc le col, elle va être U égale 0, ça veut dire que vous avez atteint le placement final. Alors, on continue, bien sûr, on a les définitions de TV. Donc, sachant que, en exploitant la linéarité entre epsilon z et sigma prime, on a U de TV égale S de T, ST sur SF. Donc, je travaille le SF, une formule et puis quand je fais S de T, moi je n'ai pas SF. Donc, vous allez avoir cette équation-là, il y a U de T. D'une certaine manière, je ne sais pas U de TV. Le U de CTV, c'est le degré de consolidation. Fait le plan, Z ou sigma, ou en quelque sorte, le degré de consolidation, c'est l'aire assurée entre U, ZTV et U égale 0. Le degré de consolidation, je me dis, c'est à quel degré le sol s'est consolidé d'une certaine manière. الهذية تشوفوا انه à l'instant t égale 0
هذا ريكتانجل كله صامبر، كله هذا الجري الغامق. بينما كي صارت الكونسوليداسيون الكورب تولي هكا ترجع شويه. شفتوها كيفاش؟ دونك الكورب هذوما سموهم داير لي زيزوكرول، هي تعطيك دلتا يو en fonction de z qui varie de 0h et de t bien sûr. D'accord? Donc ceci veut dire que le degré de consolidation, on peut le comprendre d'une manière simple avec un rapport entre les deux surfaces, assurées ou on va dire ombrées. Donc on peut remplacer bien sûr l'équation avec un ta u linéaire on rajoute l'équation U de TV. Mais finalement, pour simplifier cela, on va utiliser des abacs, d'accord, où on rappelle que CV, il est déterminé à partir de ces courbes de consolidation Tasmanta. Donc, TV égale CVT sur H2. Le H, c'est la distance de drainage. Je m'en dis l'épaisseur de la couche. Donc, ici, juste un transparent, mais il hésite à nous UV. Le degré de consolidation au fait U هذا UV علاش؟ خاطر كل ما يصير كان dans le sens vertical. كان UV inférieur à 50 نجم نقولوا UV est régi par cette approximation. S'il est supérieur à 50, bouche 50, il est régi par cette équation-là. D'accord? Donc, et voilà ici des valeurs de U en fonction de PV. Donc là, je fais un petit commentaire. Il y a un petit code. Le temps qui correspond à 50% de consolidation, comme je suis là où je TV, pratiquement 0,2, comme je fais l'équation de CV, donc tu as U, tu as TV, donc tu as TV, ou CV tu la mesurer au H, donc là où je t'ai. Donc je te fais l'équation de consolidation via CV, très comme tu le temps qui correspond à un certain degré de consolidation, un petit peu, ou العكس يقول لك بالله بعد 3 شهور مش تكون degré de consolidation. تولي تي تعرفوا CV ou H تعرفها، تولي تخرج TV ومن التابلو هذاك من TV باش تطلع U. Donc ça veut dire finalement que بالنسبة لينا le degré de consolidation il est bien sûr dépendant du temps en quelque sorte. OK? Alors هنا في الترانسبارون هذا نفهموا منيح معناتها la distance de drainage. هي finalement la distance maximale que l'eau parcourt. إذا كان عندنا couche de sol من فوق ثم une couche drainante ومن l'autre كيف كيف. كي ناخذ بارتيكول نتاع ماء في الوسط اذا كان ان بو بلوس الفوق باش تمشي لهنا ان بو بلوس لوطا باش تمشي بلوتو لهنا دونك فينالمون ديستانس باركورو بار لو ماهيش هاش باش تولي اش سور 2 فيزيكمون معناتها لو سوي لو شومان لو بلو كور باغ كونتر باش تكون عندك كوش امبيرميابل من لوطا مثلا كوش بيرميابل من فوق البارتيكول دو اللي جايه لوطا لهنا بالكل ما تنجمش تهبط لوطا خاص لا كوش بيرميابل تولي تطلع لفوق دونك لا ديستانس ديفيان اش دونك فهمتوا اش معناتها هنا la distance de drainage, mais je dis mais l'épaisseur de la couche. L'épaisseur de la couche qui est drainée d'un seul côté. Et une drainée de deux côtés, elle est égale plutôt à la moitié de l'épaisseur. On a comme des valeurs de CV approximatives. Donc là, vous avez une représentation, comment dire, une illustration du tassement d'un sol. De canner ou gravier saturé, vous voyez que le tassement il est instantané, ou très faible. Ça veut dire que vous chargez ce système, le tassement ici est pratiquement les charges. وكذا mais il est petit. إذا كان يولي سول مثلا الجرانيمتري أقل شوية ليمونو ساتوري تاسمون يولي أكبر. يردوا بالكم بالمنيح تي 100 معناتها تاع الكونسوليداسيون ماهيش ولات نيجليجابل ولات عندها وقيت تاخذ وقت. Ça veut dire plus le sol ces particules devient la granulométrie fine, plus le tassement il est important وياخذ أكثر وقت. خاطر البيرميابيليتي. إذا كان تولي أرجيل alors là c'est encore davantage le tassement encore important. تقارنوا ديستونس هذه بهذه مي ثم تي 100 يولي اكثر. شفتوا هنا تي 100 براتيكمون جاي هوني هنا ولا هوني هنا ولا هوني. Ça veut dire que plus le sol est fin, saturer la consolidation nécessite un temps beaucoup plus important. Notons bien que puisque je mesure la surpression, نجم نعرف وقت تشد الكونسوليداسيون سيكوندير مش خاطر التاسمون ولا كونستون لا خاطر دلتا يو ولا تيغال زيرو معناتها الدريناج يقف او الدريناج ديما يصير من issu de drainage. Alors maintenant إذا كان هو نفس السول مي ماهوش ساتوري la consolidation on va dire la diminution du vide مش تكون اكبر. شفتوا التاسمون هنا اكبر من هذا علاش خاطر هذا كان كله ما هذا في دي فيت d'accord. Donc ceci pour comprendre que la consolidation des sols fins saturés elle ne correspond plutôt qu'aux sols fins مش les sols creux. Donc ceci achève la première partie de ce chapitre. تسمعوا فيا الكل ما هو اي مسيو يعطيكم الصحه. بون هنا عندكم شي اسئله ولا comment vous trouvez la présentation معناتها
ففوتر افي نقولوا احنا لافي نتاعكم شنو هو؟ ما عندكمش دي remarques ولا حاجه؟ Est-ce que la présentation, on va dire l'explication, elle est claire? نجم تبعثوا لي دي remarques شو اسمه كلير مسيو سافا سافا معناتها بون اللي نحب نقول احنا اذا كان توا نجموا نلخصوا حاجه التاسمون دو سول dans certains cas ينجم يكون pratiquement instantané انت تاخذ sur le plan pratique يقول لك مش تبني بنيه مثلا sur du sable يقول لك حاجه باهيه علاش على خاطر التاسمون ماهوش كبير مهما تكون الشارج jusqu'à un certain degré bien sûr مي وقت اللي مش تبني انت على ارجيل ونوتامون فيها الماء تولي تخوف الحكايه اكثر علاش على خاطر هي فينالمون يولي التاسمون ماهوش انستونتاني ياخذ وقت كبير ولكن بخلاف ياخذ وقت كبير هو انه التاسمون هو نفسه كبير اكبر هذا هو لا شوز لا بلوز امبورطون دونك احنا نجمو نقولوا dans ce chapitre là فهمتوا شو معناتها consolidation ولا consolidation primaire وفهمتوا انه لو ريزولتا دو لا كونسوليداسيون هو ثم فارياسيون دو فوليوم دو ان ديبار دو هذا هو لو بلوز امبورطون à saisir jusqu'ici توا في البارتي اللي مازالت ونورمالمون va voir le calcul du tassement bon مازالنا ابري يقولوا احنا 10 minutes نجموا حتى نزيدوا دريج 15 minutes c'est pour expliquer comment on calcule le tassement وهذا هو la chose la plus importante في الشابيتر هذا حتى نفهموا واش معناتها كونسوليداسيون نفهموا هذوك لي بارامتر نتاع الكورب دو كونسوليداسيون الكورب دو ميتريك ومن بعد on voit comment on calcule le tassement اوكي هذا هو معناتها بالنسبه لنا la partie la plus importante هي la consolidation des sols fins saturés اوكي باهي تو باش نتعداو la partie الثانيه c'est-à-dire la deuxième partie elle va concerner le calcul du tassement mais on va focaliser راهو كاين على التاسمون de consolidation primaire تو تشوفوا هو هذاك باهي احنا توا كي باش نبداو نحكيو على الكالكول دو تاسمون دونك التاسمون فيت فيه دي كومبوزون دو تاسمون حتى التاسمون ما فماش تاسمون واحد نجم نقولوا للسول ما نفهموش معناتها ومن بعد باش نحكيو برشا على التاسمون دو كونسوليداسيون بريمير اهم حاجه ونحكيو زيد على التاسمون ا كور تيرم وفما تاسمون بار لا ميثود بريسيومتريك اللي هذا راه ماهوش نجم نقولوا مش بوان فوكال في الشابيتر لازم تعرفوها de toute façon في الشابيتر في البي دي اف موجود ومن بعد ثم une application pratique comment on accélère la consolidation d'accord donc mais احنا هنا اليوم باش نمشيو حد هنا dans le temps qui reste donc نرجعوا الشيما دو tout à l'heure اللي كملنا به البريزونطاسيون الاول اللي نفهموا منه انه راهو la consolidation d'accord il donne un tassement relativement important au bout d'un temps important mais تفهموا انه ثم tassement en fonction du temps ايش معناتها معناتها اذا كان انا نقول ناخذ السول هذا مثلا ناخذ السول هذا السول التيلان نفهموا الكونسوليداسيون تاعو تنجم توها مثلا بعد 20 سنه حاجه عاديه مي وقت تخلي الشارج نتاعك التسمم ماهوش يدير زيرو تشوفوا التسمم ثم حاجه صغيره فهمتوا ثم حاجه صغيره سكون ابيل لو تسمم انستونتاني اوكي دونك احنا اذا كان نقولوا التسمم توتال دو سول en principe شنو هو bon c'est un tassement qui va être au fait la somme de trois termes d'une manière générale, d'après ce qu'on a introduit. S, la S total égale SI, c'est le tassement immédiat. Je n'ai pas le tassement immédiat. Maintenant, le sol non saturé, ou la compression de l'air. عندك شوية هواء, مش تصير compression تاع الهواء. Donc, ça veut dire qu'il va donner lieu à un petit tassement. Quand un sol fin saturé, il a lieu de toutes les façons avant la fin de la consolidation. ينجم يكون مش كان سول فان ساتوري ما يصير حتى شيء يعني يجي يكون يصير حاجه سا ديبون دو تيب دو سول المفيد هو سي ان ديفورماسيون دو سول ا فوليوم كونستان معناتها التاسمون انستونتاني كيما نقولوا عشان ناخذ سور لو بلان براتيك بالنسبه للبنيه مثلا لاسكو فو كونسترويزي ان اوفراج مش بنينا البنيه معناتها يتحب لها وقت ديجا يعني وقت كملت البنيه نتاعك شنو يقع فهمت مش طلع رومبلي نتاع 5 متر مش تخليه مثلا تشير في الباز دو تونس باغ اكزومبل نجم تطلع 5 متر في 3 شهور ومن بعد 3 شهور بتشوف كيف 2 3 سنتيمتر اش معناتها هذاك هو لو تاسمون اللي الوقت يطلع لوفراج نتاعك هيك اش معناتها التاسمون ايميديا ولا نجم نقولوا اكور تاعك من بعد يجي لو تاسمون دو كونسوليداسيون اللي حكينا عليه من غير ما نحكيو من غير ما نقولوا هو لو تاسمون
نتاع ديسيباسيون دو سيربريسيون انترستيسيال اللي يعطيك لا ديميلاسيون دو فيد دو دريناج نتاع الماء. بيان سور لامبليتود دو تاسمون دو كونسوليداسيون انت والسول حسب ما شفنا، وليفوليسيون تاعو راه تنجم تقول دي موا اي دي زاني. وقلنا اون ترويزيام كومبوزونت اللي هي سور لو بلان براتيك ما بيناتنا راهو براتيكمون في لي بروجي ما يحكيوش عليها، يحكيو عليها دون دي بروجي تري تري ديليكا في دي سولفان bien précis. التاسمون سميوه هو دو كونسوليداسيون سيكوندير. الكلمه غالطه، حتى كان يقولوا الكتب الكلمه هذه غالطه اللي فوس، خاطر احنا فهمنا كونسوليداسيون معناتها سي لو تاسمون كي ساكومباgne avec un drainage d'eau, une dissipation. Alors que la dissipation, elle est égale à zéro, ما فهمناش. Donc, ça m'a plutôt le fluage. Je m'en ai نتخيل واحنا عندنا un sol فيه des grains et c'est la déformation des grains. اللي هي bon باش نمشيو à certaines mesures مابقاش نشوفوا peut-être حتى une rupture dans les grains. Donc, ce phénomène هذايا يقول لك علاش يصير في les sols fins اللي فيهم un comportement visqueux. Un comportement visqueux بنوعية les particules نتاعو. Mais ceci sort un peu du cadre du chapitre. Donc, le tassement immédiat, كان تتذكر حكينا على l'élasticité linéaire. نجموا نلوجوا بالتhéorie de l'élasticité linéaire. خاطر ديجا صغير. Donc, شي زلنا نعملوا احنا كيف اللي لازمنا نلوجوا الموديل E تاع السول او كيما كتبت هنا à partir d'un essai non drainé ما تفهمش دريناج نتاع الماء براتيكمون كو سوا فيه ماء ولا ما فيهش ماء، المفيد ما فماش ماء يخرج. مي نجموا نلوجوا الموديل هذا مثلا من كومبريسيون سامبل ولا من اباري معناتها دي سي ان سيتو، ثم برشا غير ندخلوا في التفاصيل اللي ماشيين نحكيو عليه شويه هنا اسمه بريسيومتر معروف. مي دو توت لي فاسون احنا بالنسبه لنا لو تاسمون هذا ايميديا وكذا جو السول فان تنجم تحكيوش عليه خاطر الكونسوليداسيون تبدا من تخلي شارج. دونك فينالمون ما فهمش هذا التاسمون نسميوه احنا نلقاو بالإلاستيسيتي ne correspond pas au phénomène de consolidation. هذا خير ما نحكيوش عليه، اما نحكيو عليه في لي سول الاخرين. دونك هنا سي لو on va dire le transparent clé اللي حاجتنا به. احنا توا اكزاكتومون في كا دان سول فان ساتوري او شفتوا النيفو نتاع الماء هنا. بالنسبه لنا باش نلوجوا لا كونسوليداسيون باش نلوجوا لو تاسمون دو كونسوليداسيون بريمير بالميثود اودوميتريك ثما بليزيور كونديسيون. ساعه ردوا بالكم تلوجوا تاسمون دو سول فان تاع رجيل وهو ماهوش ساتوري. كان ماهوش ساتوري معناتها مخارج الموضوع اللي باش نقولوا دون لا سويت. ردوا بالنا. مي لو بلوز امبورطون ذكروا قلنا لا ديفورماسيون لاتيرال دو سول est négligeable. شو معناتها الكلام هذا؟ معناتها la dimension de la surface chargée elle est grande par rapport à l'épaisseur de la couche. إذا كان عندي رومبلي الباز نتاعو مثلا 40 متر نجم يكون تاع كياس مثلا اوتورو وعندي بيسور نتاع كوش بخمسه اقل من 10 متر، انا نجم نقبل. علاش؟ خاطر في اللاكس نتاع الرومبلي براتيكمون لو ديبلاسمون اي فيرتيكال باغ سيمتري ما ثماش ديفورماسيون، بتاتر على جناب مش صحيح. اما اذا كان ناخذ مثلا الكا الثاني نشوفوا هنا عندنا اون سونيل صغيره دو لارجور مثلا 1 2 متر وعندي اون ايبيسور دو كوش دو 10 متر. شفتوا هنا لي فيغور كوريسبوندونت في البوان ان براتيكمون فما كان ديبلاسمون فيرتيكال، هنا لي نول ديبلاسمون. باغ كونتر هنا فما ديبلاسمون هوريزونتال. معناتها انت تخيل عندك ارجيل ساتوري مش تخلي عليه سمال دو 2 متر وانت عندك ايبيسور دو كوش 10 متر. لو تاسمون مش تعملوا بال 2 متر اللي فو، دونك لازمك تشوف حاجه اخرى. داكور؟ معناتها احنا بالنسبه لنا يلزم نفهموا انه لوسكون با كالكولي لو تاسمون par la méthode اودوميتريك يلزم ديفورماسيون هوريزونتال نول ويلزم لا سيرفاس شارجي تكون الديمونسيون تاعها كبيره برشا بالنسبه للبيسور دو لا كوش. او خليك باغ اكزومبل اور دو غراندور قلنا رومبلي دو غراند لارجور بي، بون بي هذه ولا ما يهمش فان سوبيريور ا 3 فوا اش. هذا كان نجم نحكي كيما هكا. دونك فاسيلمون لي زيكواسيون فما دي زيكواسيون بعد شفناها دلتا في sur V0 دلتا H sur دلتا H0 ما فماش لا سيكسيون كونستانت. دونك دلتا H دلتا في sur V0 H0. نرجع لك الديفينيسيون تاع الفوليوم اللي هي تكتب V égale Vs plus Vv كيما هكا. دونك لا فارياسيون دو فوليوم سي لا فارياسيون دو فوليوم دي فيد معناتها Vs دلتا E وتخلي هذه بيان سور في بالك على اساس دلتا في هي Vs دلتا E نجمو نعوضوها لنا. دونك فاسيلمون هوني تنجم تخرج دلتا H égale H0 l'épaisseur initiale fois delta E sur 1 plus E. وهنا عندكم schématiquement اللي نقولوا فيه شفتوا كيفاش A c'est la surface constante وبراتيكمون الفوليوم هو la hauteur كي ناخذوا S égale 1 اللي يكون V يولي H. دونك شفتوا كيفاش الانديس دي فيد يصغر يبار دو E0 ومن بعد ينجم يكون معناتها حاجه اخرى. دونك l'essentiel pour développer les calculs كي نرجعوا الكورب هذه المهمه la courbe géométrique قلنا ثم 2 portions CC
plutôt CC هي هذه CS هي هذه la pente faible et la pente forte. Donc nous sommes dans le cas où sigma prime C est supérieur à sigma prime V0, je m'appelle sigma prime 0. Finalement, la variation de l'indice des vides, donc تبدا وتكمل باش تمشي من E0 ل E1. Mais au fait, ça a une variation qui suit la partie là de pente CS, ça m'a l'autre qui suit la pente CC. Donc ça veut dire qu'il y a une décomposition delta E, il y a E0 moins E1, ou plutôt E1 moins E0. De toute façon, il y a E1 moins E0, négatif. Mais l'essentiel دخل بيناتهم EC. شنو EC? La valeur de E pour sigma prime C avec qu'on a introduit. Donc ça veut dire هذه وهذه c'est كي نكتبوا البونت نتاع سي سي باش تكون دلتا او معناتها او 1 moins او سي par exemple sur delta شكون delta log de sigma prime 0 plus delta sigma sur sigma prime log de sigma prime c. Donc ça veut dire que la variation delta e هذه في partie نتاع سي سي هي هذه بالضبط. Ok, سي سي égale un signe moins près delta e sur le log de a sur b. ونزيدوها الفارياسيون الاخرى نتاع سي اس دو لا ميم مانيير. اما الانديس دي فيد يمشي من او سي ل او 0. دونك باش تولي سي اس لوغ دو سيغما بريم سي سور سيغما بريم 0. دونك هذا الكالكول اللي يعطي. مي سور لو بلان براتيك راهو السي اس دون مانيير سامبليفي ثم بوكو دو كوريلاسيون. نجم نقول هي العشر نتاع سي سي. طيب اذا كان مش لوج انا نتسمون نلقاها مثلا 10 سنتيم بسي سي قداش باش يطلع تاع سي اس؟ ما نجمش يطلع اكثر من سنتيمتر. Elle est toujours négligeable. Avec allège sur le plan pratique, qui n'arrive pas la définition, enfin définition, l'équation اللي قلناها tout à l'heure اللي هي الترانسفير اللي فات، باش نخليو دلتا او بالفورمول هذه. أو شفتوا التسمية قداش يبان. S égale H0 l'épaisseur de la couche sur 1 plus E0 la valeur de E initiale. CC l'indice de compression, log de sigma prime 0 plus delta sigma sur, faites attention, sigma prime C. Sigma prime C هي la contrainte de préconsolidation اللي هي أكبر من sigma prime 0. Donc شفتوا كيفاش نلوجوا التسمون تاو دو لا كوش كيفاش خرجنا من هذاك التسمون élémentaire نتاع ليشانتيون اللي لقينا به فينالمون هو سي سي و او 0 و سيغما بريم سي وكيفاش اون سيت ارونجي باش خرجنا التسمون غير هذا لو تسمون دو لا كوش. داكور. دونك اذا كان باش ناخذ سول نورمالمون كونسوليدي لو كالكول il est fait de la même manière. اما شنو باش تولي سي سي تمشي حتى سيغما بريم 0. Donc, ça veut dire que, quand je néglige la première partie, pratiquement la variation de l'indice des vides, elle va suivre à peu près la même chose, mais là, je ne sigma prime C. Au fait, je ne vais sigma prime C, mais sigma prime C et sigma prime 0. C'est la même chose. ملخص الحكاية هو أن نحكيو على دي كوش برشا كوش كومبريسيبل باش يكون عندي 3 4 في جوه بعض، ولا عندي كوش كونسوليداسيون كوش معناتها كومبريسيبل كبيرة مثلا 20 30 متر. شو لازمك تعمل؟ faut la subdiviser en plusieurs sous-couches من غير ما تعدي 5 متر لكل واحده منهم. معناتها احنا بالنسبه لنا sur le plan pratique le tassement de consolidation total شنو هو؟ شو هو la somme des tassements de consolidation تاع كل سو-كوش ولا تاع كل كوش اذا كان الكوش الابيسور نتاعها ما تعديش 5 متر. سي سا كي بلوز امبورطون. داكور. هو هذا لو بوين فوكال معناتها بالنسبه لنا انتم اذا كان في الشابيتر هذايا vous maîtrisez le calcul du tassement de consolidation primaire donc dans les deux cas نجم نقولوا احنا فهمنا le plus important du chapitre. Bon, enfin, le tassement dans le cas du sol consolidé ماهوش صعيبه. نجم نخليوها تيتر ديكزيرسيس ما فيها حتى شيء. معناتها سيغما بريم سي مش تولي لنا سيغما بريم 0 لنا وهكا الوقت تخدم سي سي وبعد سي بلوتو سي اس وبعد سي سي. Donc vous pouvez la déterminer. Donc maintenant le calcul du tassement par la théorie d'élasticité linéaire. Juste comme l'équation هذه هو انه on part d'une formule تاع بوسينسك هذيك اللي خرج لنا en fait les contraintes. Le tassement il est égal à cette quantité là. شفتوا P هي une contrainte uniforme répartie sur la fondation كما شفتوا السعه مثلا. D هي la largeur ou la diamètre. Bon, et en fait c'est fondation circulaire, d'accord, de diamètre B. وهنا تشوفوا le module Young هنا le coefficient de Poisson. نجموا l'exprimer en fonction du module de cisaillement. اللي شفناه انه G égale E sur 2 fois 1 plus 1. Donc il est facile de vérifier que le tassement peut être écrit sous cette forme-là. ملخص القول هذا وقتاش عنده معنى بالنسبه لنا؟ وقتنا نقولوا نحبوا نشوفوا لو تاسمون ا كور تيرم معناتها وقت ما ثماش براتيكمون فارياسيون دو فوليوم. مثلا كي تحب تاخذ الكار نتاع الارجيل نجم تاخذ نو ايكال 0.5 اذا كان لو سول ايت انكومبريسيبل نجم تخلي نو ايكال 0.5 هون والاو الاو نتاعك بلوتو الموديل ديونغ نجم مثلا تلوجوا من 7 كومبريسيون سامبل وتلوي لا فالور دو تاسمون.
d'accord. Donc هو ça veut dire une façon. بقينا ثم حاجه مهمه. Madame, elle s'exprime en fonction de G. G, évidemment, il correspond aux contraintes de cisaillement. Contrainte de cisaillement ne touche pas à l'action de l'eau. On G, ça veut dire U, plutôt E. Là, G, E, c'est la même chose. Mais femme, une explication de G à court terme, c'est G à long terme. Que ce soit grain et eau ou le grain, donc on G égale G prime. إذا كان أنا supposant عندي مش لو E prime, ça met le module de Young à long terme, اللي هو différent de EU. شنو تنجم تعمل؟ تنجم تلوج S EU و U égale 0,5 تلقى SU ولا SI وتنجم تلوج SF. باش SF تخلي E prime اللي هو مش يكون بيان سور تابع جي بريم ومش تخلي نو بريم اللي هو مش يكون اقل. Et la différence d'après une d'après on déduit que la différence c'est le tassement de consolidation. ما نحكيوش على التسمون de fluage. Le tassement final, c'est le tassement instantané plus le tassement de consolidation plus le tassement de fluage. Donc le tassement de consolidation, il est déterminé. Mais c'est une approximation. Il ne faut pas compter dessus. Bon, j'ai la méthode pressiométrique pour laquelle rapidement la prochaine fois je ferai l'accélération de consolidation. D'accord? Donc les remarques نتاعكم بالنسبه لي انا l'essentiel du chapitre كمل معناتها d'accord اللي هو موجود كل في البي دي اف bien sûr هذه elle va être كيفاش هي va être enregistrée en 2 فيديو متفقين معناتها هذه راهو نبعثها لكم. مي انا راهو البارح في الليل طلعت فيديو كامله فيها اللي قلته هذا على مرتين. Donc vous allez trouver sur YouTube, je partage comme je bien, vous allez trouver maintenant نتكلم وحدي معايا. D'accord? C'est la même chose. OK? Donc, voilà un peu le. Est-ce que vous avez des remarques? Est-ce que vous avez des choses à remarquer? D'accord. Ben, خلوني نكمل par la chose suivante. Je vous ai demandé de m'envoyer, soi-disant, pour l'hydraulique des sols, la réponse OTD. Maintenant, pratiquement, je n'ai pas reçu de votre part quoi que ce soit par email. Donc, ماذا بيا يعيشكم تبعثوا لي الحكايه هذه. Pour le reste. Donc, je vais vous envoyer. شو سامحني بالله باش نقص عليك. أي. تدي شنو بالضبط نخدموا لي زيكزارسيس كل ولا جوست ليكزارسيس اللي بعثته في الفيديو هذاك؟ يا وليد ce que je vous ai demandé la dernière fois هو السيري. هو شفتوا السيري نتاع التدي اللي عملناها ثم calcul de charge hydraulique ou de pression interstitielle في 2 points. وبعد ثم في الاكزرسيس الثاني بعد une vérification de stabilité. دونك قلت لكم انتم جوست تعملوهم هذوك معناتها انتم فهمتوني كيفاش قلت في الكلاس المكتوب في السيري à peu près. Mais vous allez juste donner un complément de réponse. مش تعمل حاجه كبيره. معناتها جوست الاكزرسيس هذاك معناتها باش نخدموه ونبعثوه. حيت كاع بصح الاكزرسيس هذاك تو من بعد انا بالنسبه لي ثم دي بروبليم في اول ساعه باش نعمل معكم سيونس كيما هكا يمكن نحضر 7 سوايع. هذه الحاجه الاولى مش سهل. الحاجه الثانيه هو ان لازم الايفاليوسيون تاعكم تصير قريبه للواقع شويه. يعني سا دير لازمنا احنا كي نبعث لكم حاجه انتم ترجعوا داكور معناتها ماذا بيا انتم تو نكون كلير. انا نبعث السيري دو تي دي نتاع consolidation des sols fins au tassement وتو نعطيك مثلا نقول لكم ليكزرسيس هذا والاكزرسيس هذا تعملوا لي ترجعوا لي سور بابي تبعثوا لي بيان سور بار ايميل على الاقل باش انتم تاخذوا. لا بروشين فوا جو في فير مثلا ان اكزرسيس اللي ربما يلقي بين ليدروليك دي سول والتاسمون فهمتوا ونحكيو شويه على l'accélération de consolidation. Donc voilà un peu l'idée. L'objectif, mon objectif c'est de vous laisser comprendre le maximum de choses d'une certaine manière malgré l'existence des documents, parce qu'il faut comprendre de votre part. Mais il faut que vous, de votre côté, vous réagissez. D'accord? Et là où le plus important, Inch'Allah, vous avez saisi un peu ce que je viens de noter. J'espère que c'est clair. شكرا. ما عندكش فكره على لي زيكزامان ولا الدياسات؟ مش فاهمه دياسات ولا فماش؟ هذيك لا هي الفكره هو انه ليفاليواسيون تصير ا ديستانس. بون شفتوا انه هو راهو نجموا احنا اوفيت نستعملوا نفس السيستم
ونبعث الواحد مثلا، كل واحد ممكن نبعث له حاجه على التليفون نتاعو وهو كيف كيف. مي جو بريفير ان نخلي ننظموها خير. انا ديما نعطي اكزرسيس نفسه للتلاميذ ده الكل، وهم يرجعوا لي كل واحد يدبر راسه، يحب يخدم مع ديستانس مع اللي يحب. المفيد هو يلزم يخدم داكور باش يكون فيه اكزرسيس فيه افير بوكو بلوس ديفور راح نفسر في التابلو. دونك باش انتم اون بو فوز ايفالوي، مي انه تصير اكزامان بطريقه معينه ما عندي حتى فكره، يعني اوكين ايدي. حتى عطونا دي انفورماسيون ما عنديش حتى فكره. داكور. الله اعلم. اما نحبكم انتم تخدموا يا وليد، انتم تخدموا، انتم لازم تخدموا، فهمت؟ انتم لازمكم تخدموا. بارك الله فيك اسمي، ميرسي. شكون مازال عنده اسئله عايشكم؟ ميرسي شيماء. ميرسي روعه. باهي ميرسي محمد. et tous les autres. Barakallahu fikum. D'accord. Donc, je vais vous envoyer par email les vidéos, les TD, et à la prochaine fois, Inch'Allah. Portez-vous bien. إلى اللقاء. Au revoir. Merci. Merci.